Tehül yazi. Bei, do drunten gibt's, wo sin disse? Ein Flascherl. Eine Flasche. Und was ist da drin? Klopapier. Aber guck mal da drunten. Ich glaab, dort darf ich net owi. Da is eine Bude, wart emal. Geh mer durch. Ich sag mal, wenn ich zurück möcht, dann muss ich wieder unten durch, oder? Höchstwahrscheinlich. Alter, meine Energy werd wieder voll. Pass auf. Da hinten is a Türl. Da drüben kann aa was sei. Da is eine Riesenbrück. Und wer is da? Da is oben die Flasche. Kann ich nochschauen? Die Nachricht, wo steht denn drauf? Ich bin im Bauch von Lord Jabu Jabu. Fräulein Ruto, wie praktisch. Der riesige Fisch hat die Prinzessin verschluckt. Und da drüben sitzt der Uhu schön. Die Pfeife. Da kann ich wieder so pflanzen. Labor am See. Herr Professor, bist du daheim? Ja, um Gottes Willen, wer ist das? Bist du ein Professor oder ein Totengräber? Bleib da, oder? Da ein Gatter. Da drunten is a Kiste und ein Rubin. Aber ganz ehrlich, Rubine brauch ich gar nicht. Pass auf, was für eine Qualle da drin? Und Chef, kennt dich aus? 1 Meter tief, warum? So, ich auch, ja? Mach mal. Und Mann, wieso zittert? Bitte schütter mich. 6 Meter. Ja, Mann, die vergeht nicht. Pass auf, ich darf mich so wieder verdummen. Du meinst der Uhu. Hey, du geiler Vogel, du kennst dich aus, oder? Zumindest kennen sie meistens aus. Und Mann, wie schaut's denn aus? Beiert bloß los, damit ich wohin. Hau ab. Beiert bloß noch. So, jetzt fort. Beiert lesen? Nein. Ah, wieder geht was hin. Eine Feenquelle? Oh Gott. Her, blöde Hammi. Voll auf die Schnauze. Du Lump. Dekunüsse. Wobei, Mama. Habt ihr vielleicht noch e Schöttl? Bei Deku-Kerne. Nein, Mann. Kerne brauch ich gar nicht. Aber ein Deku-Schild. Hat eins. Ja gut, braucht er nix. Alter, bin ich wieder da. So, da haben wir jetzt eine riesige Plattform. Da unten möchte ich wieder spielen. Zeldas Wiegenlied. Auf die Morgensonne. Oh Gott. Was war das? Mit was soll ich auf die Morgensonne zielen? Soll ich die Sonne mit der Schrotschleuder nabbeschießen? Pass auf, vielleicht Wiegenlied. Oder die Hymne der Sonne. Ja, Mann, langsam wird es besser. Und? Ja gut, juckt keinen. Pass auf, die Hymne der Sonne. Wie die gegangen? Rechts runter hoch. Da rennt die aus. Pass auf. Der Tag braucht herein. Auf die Sonne zielen. Wie, was denn? Schlechter Shit, oder? Aber ich sag mal, mit der Nachricht, die ich gefunden hab, kann ich zum König laufen. Das interessiert bestimmt. Weiter, Uhu. Komm, wir gehen um. Da sin mer rechts hinten. Der kann der noch hinten schon. Was gibt da drum? Da geht, da, wo geht da noch hin? Alter, was ist denn da? Die Vogelgeschichten. Ich bin Ballsack, die Vogelscheuche. Wer hätt gedacht? Pass auf, herzergreifende Lieder. Hopp, ich weiß eins. Und? Ja gut, dann net. Pass auf, dann hab ich was vorgedudelt. Braucht doch nix. Biron. Pass auf, ich spiel was. Ah, das kennt er net. Da wird aber Zeit. Der hat die kommt scheißen. Aha. Ich hab mir gesagt, er braucht ein bestimmtes. Er benötigt einen Song, den er kennt. Pass auf, was haben wir da? Den Angelclub. Pass auf, Kerndl. Da is nix. Der Fischweiher. Pass auf, da is der Fischweiher. Und man mit dem Fisch da fangen. Was das Gute is, ich hab keine Angel. Aber ich hab bestimmt noch net. Hey man. Hat er eine Angelrute? Wo mal? Komm, Peter, heil. Wir fischen. Ja, ein Rumble Pack. Ein Profi braucht kein Rumble Pack. Der angelt ohne. Das hab ich da hinten. Steht ein Loch oder was? Ja, die Vieh hab ich gleich. Jawohl. Alter, mein Mittagessen hab ich schon mal. Da is emol, da kaufst du Fisch. Einen hab ich schon. Aber die ganze Anglerei bringt dir net was. Also, außer dass du Fisch kriegst. Pass auf, eine Höhle, nie wieder. Hat das ausgeschaut. Okay, bumm, einmal noch. Alter, der Angelsimulator. Ja, 7 Pfund. Respekt. Also muss ich nur mit einer Anglerei. Meine Brotzeit hab ich. So, mein Bruder. Kaufst du Fisch? 5 Rubine. Hat sich gelohnt. 20 hab ich gezahlt. Okay, Leute, das war's mit dem Angelurlaub. Ja, wir marschieren zurück zu König Zora. Bei der Eingang, wo war der? Wo bin ich denn hier? Bin ein Zora. Pass auf, der wird der König, der wird sich freuen. Ich mein, zumindest noch mit dem Brief. Also besser als gar nix. Hey, Big Boss, wie schaut's aus? Ein Brief hab ich. Ja, pass auf! Net auf d'Seiten gwinzt, mit deim fetten Osch. Bitte, komm ich da hinten raus. Ja, besorgen Sie diesen Lord Jabu Jabu. Muss ich ein paar auf die Schnauze hauen. Und? Wo ist der Fisch? Pass auf, oh Gott. Ist der Schutzheilige? Ja, der Blödmann. Bitte nicht den Wal wecken. Was jetzt? Wal oder Fisch? Und Mann, wie krieg ich den wach? Ja, möcht er den? Möcht er den Little hören? Da draußen ist noch ein Stor. Pass auf. Ein Wiegenlied. Vielleicht zieht die Nummer. Und? Jabu, Jabu. Nicht musikalisch. Oder er pennt um die Zeit. Da hinten sehe ich einen Kleinen. Seht ihr das? Hab ich bewegt oder komm ich nicht rauf? Pass auf! Die dicke Bertha! Da muss ich aufsteigen. Und, wie schaut's aus? Komm ich rauf? Nicht der Plan, dass ich aufsteig? Wär das theoretisch möglich? Ja gut, da rutsch ich runter. Vielleicht sollte ich es am Tag probieren. So, dann klimpert die schnell. Die Hymne der Sonne. Ja, das war schon mal nix. Oh, Burm, es ist noch nicht Tag. Also, mein Fisch, bist du wach um die Zeit? Oh, Scheiße. Wo tu ich jetzt? Den Fisch nicht wecken. Wie weck ich den auf? Mit der geflickten Bombe. Und Fisch bei den Bomben. Oder frag ich, wart einmal. Frag ich mal den König. Der kennt sich bestimmt aus.